Hello, tuchun kong kan rual ṭhan hna lai. Tuchun Chinram ah cangmi Mindat khuachung siseh, Falam khuachung siseh, Thantlang, Hakha, Vanlawng ram tete cun MA, MNDAA an hruaitu pa Taluk nih an tlaihmi kong zong fianter kho kan i zuam lai i mah kong he pehtlai in thawngpang chuak kan luh hlan ah Van chim sa ka duhmi cu kan YouTube channel hi subscribe tampi ra tuah ve u. Subscribe nan tuah ahcun nifatin thawngpang kan chimmi kha nan phone ah lut lai i na zoh khawh colh peng lai timi kha hmasa bia chim ka van duh. Subscribe, like, sharing rak kan bawm ṭhan ung timi kha ka van nawl hmasa duh hna. Asiah cu thawngpang chung ka lut lai i Thantlang khuachung kong he pehtlai in Thantlang he tulio ah a lenglei ah thawngpang kan chuahter lem lo caah a dai rua tiin kan ruah. Thantlang kahdohnak hi a dai nemmam lo. A chungah thil cangmi mipi sinah langhter awk ṭhat lo caah Thantlang khua chung i pehzul in kahdohnak a fak i kahdohnak kalpi cuahmah a si. Thantlang khua chung siseh, Thantlang le Hakha karlak zongah sac ralhrang a hliammi tete an tam i nunnak liammi tete zong an tam. Kalay nih Krong lei nih mipi sinah langhter an duh lo caah dai tein an um rihmi a si. A rauh hlan ah Thantlang khuachung kong he pehtlai in thawngpang thar nan thei te lai i Hakha le Thantlang karlak kong he pehtlai in Tilim operation kong he pehtlai in thawngpang thar nan thei te lai a rauh hlan ah timi kha ka chim cu nizan tini ka chim cang bantuk in kha atu zong ah ka van chim ṭhan duh. Thantlang khuachung a dai lo. A rauh hlan ah mipi surprise an pek te hna lai i thawngpang ṭha nan thei zau ko lai timi kha Thantlang kong he pehtlai in ka chim khawmi siseh law Thantlang peng Hakha peng min an lungre thei hlah seh. A rauh hlan ah tilim operation zong a lim zau ko lai i hmun hmun khat khat an lak ko lai tiah khan timi kha ka van chim duhmi siseh law tuchun zong thawngpang kan theih ning in sac ralhrang hliamtuarmi ti tampi an um tiah thawngpang kan theih. Mah lawng si loin tuchun ah Hakha khuachung ah jet fighter sorry vanlawng pahnih ra helicopter Hakha khuachung ah voi hnih ra ṭhan i ninzan he tuchun he pehzul in Hakha khuachung ah vanlawng ra. Tuchun ah vanlawng Hakha khuachung a ra mi kha sac ralhrang a thar a rak phurmi le sac ralhrang nih an herhmi thilri le hriamnam pawl a ra chanh ṭhan hna tiah thawngpang kan theih. Tuchun Hakha khua chungah vanlawng voihnih a ra ti tiang thawngpang kan theih i Hakha khua chungah sac ralhrang thazaang rak i chap. Asinain thazaang rak i chapmi sac ralhrang pawl khi experience a ngeimi le ṭuaicaw ngei ngaingaimi an si lo. A thar in training a dihmi an si caah zei pipa an si lo. Thinphan awk zeihmanh a um lo. Kan caah hriamnam le ralthuam a kan phur ka si ko timi kha chim ka van duhmi a si. Cu lawng si loin tuchun Falam kahdohnak pehzul a si i tanglei kahdohnak hin Falam hi tluk in cu atu ah an kal a kal a kal lo. Cunglei kahdohnak tu hi fak fak ngai in sac ralhrang nih vanlawng in a ṭhuat hna i pehzul in vanlawng in a kah hna i a doh hna. Falam khuachung inn tam ngaingai zong a rawk cang timi kha mipi sinah kan chim khawh siseh law a chunglei ah cangmi thil kong he pehtlai mi sinah chim awk ṭhat lo caah kha Falam khua chung zong mah vial kha selaw kahdohnak pehzul a si ko i cunglei kahdohnak he a fak timi kha ka chim khawh mi si. Mindat lei zong cu ve bantukin Mindat lei zong kahdohnak fak taktak cunglei kahdohnak vanlawng in a hman tanglei sac ralhrang nih inn an pehzul an duah. Mindat khua chung bom tam tuk a thlak i inn tam tuk a rawk cang. Mindat inn zong hi a rauh hlan ah Mah ti ning si ahcun a rawk dih te ko lai, a cim dih te ko lai timi zong kan ruah, kan ruat cang. A ruang cu nifatin din lo tein sac ralhrang nih vanlawng i bom a thlak i tanglei sac ralhrang pawl nih inn an duah caah Mindat zong thawngpang chia ngaingai a si. Thawngpang lisa chin lengmang ko timi kha ka van chim khawhmi siseh law cun atu AA he rian a ṭuanṭimi le AA he raldo ṭimi MNDAA an hruaitu Lashio a ra lami hna an hruaitu pa pakhat Taluk nih ton kan i duh an ti i an ram an auh. Asinain an tlaih i Lashio khua nan chuah tak lo i Lashio khua sac ralhrang kut ah nan chia ṭhan lo ahcun nan hruaitu kan thla la lo ti ca than tuchun ah thawngpang kan theih. Le tu i MNAA hruaitu pakhat zong Taluk nih an tlaih lio a si. Taluk ah Taluk Taluk pawl kut ah a ummi a um lio a si. Taluk hi sac ralhrang he rianṭuan ti an si bantukin sac ralhrang van bawm hi a si ko tiah kan hmuh ni a si i tuchun ah thawngpang kan chim khawm le kan thei khawh tuk cu mah vial kha siseh law tuzan tu ah The Chinland Information page in fiang deuh in chim khawh kan van zuam te lai i kan YouTube channel subscribe, like, share kha rak kan philh piak hlah un tiin ka bia ka dongter kai lawm.